Bóg, honor, ojczyzna. Wypisujemy te słowa na sztandarach. Patrzymy na nie z sentymentem, wspominając naszych bohaterów, obrońców naszych granic, naszej wolności, naszej suwerenności. Dziś w Święto Niepodległości przypominamy sobie o potrzebie życia godnego naszej ojczyzny, o potrzebie prawdziwej miłości do tej ziemi, która jest naszą matką. Tu ważne jest życie wiarą, czerpanie z Chrystusa siły, dodawanie siebie naszym bliźnim. Dzisiaj najpełniej, zupełnie inaczej jak w każdy inny dzień roku, możemy podnieść nasz różaniec i jego paciorki uczynić biało-czerwonymi. Modlitwa za Polskę, za Polaków, za naszych bliskich, za tych, którzy żyją z dala od ojczyzny. Niech dzisiaj rozbrzmiewa w naszych domach. Przypomnijmy sobie świętego Jana Pawła II, to jak on patrzył na Polskę. To nie było udawanie, to była czysta miłość do tej ziemi, po której i my chodzimy. Papież wielokrotnie, nie tylko podczas pielgrzymek do Polski, wyrażał troskę o dobro naszego kraju. Inspirowani jego słowami, trzymając różaniec w ręku, módlmy się za Polskę. Dobry Boże, za wstawiennicę świętego Jana Pawła II powierzamy Ci nas i naszą ojczyznę. Pomóż nam kochać to, co ojczyste, nasze korzenie, historię, tradycje, język i polskie krajobrazy. A przede wszystkim kochać naszych rodaków, niezależnie od tego, czy podzielamy ich poglądy, czy nie. Ucz nas mądrego wykorzystywania wolności. Ucz nas solidarności i odpowiedzialności za nasze wspólne dziedzictwo. Spraw, żebyśmy wszyscy byli ludźmi sumienia, czyli słuchali Twojego głosu, nawet kiedy jest bardzo wymagający. Żebyśmy nazywali po imieniu dobro i zło, a nie zamazywali granicy między nimi. Żebyśmy dobro w sobie i wokół siebie rozwijali, a wobec zła nie pozostawali obojętni, ale je przezwyciężali. Pomóż nam odważnie podejmować odpowiedzialność za sprawy publiczne, troszczyć się o dobro wspólne i nie zamykać oczu na biedy i potrzeby bliźnich w duchu ewangelicznej solidarności, jeden drugiego brzemiona noście. Strzeż nas i oświecaj, żebyśmy nie dali się zwieść wizji szybkiego zysku kosztem innych i żebyśmy opierali się wszelkim pokusom wyzysku. Daj nam Twoją łaskę, żeby każdy z nas na miarę swojego powołania angażował się w budowanie Królestwa Bożego w rodzinie, w społeczności i w całej Ojczyźnie. Odnawiaj nasze umysły i serca, aby przepełniała je miłość i sprawiedliwość, uczciwość i ofiarność, szacunek dla innych i troska o dobro wspólne. Prosimy, ześlij swojego Ducha, żeby wciąż odnawiał oblicze tej ziemi. Maryjo, Królowo Polski, módl się za nami. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy.